Fede, ma ci sei? Ho messo un po' di rush Cosa? Cosa che hai messo? Corsa! Perché? Corsa? Così, per cambiare un po'! No, c'è un mortaio! No, l'hai visto che ce l'hai dietro o no? Non l'ho visto! Quella madonna! Cosa che, faccio, grazie! In your A.O., over. Brakes up! Brakes up! I've spotted a hostile soldier in your area. Objective taken out. I repeat. Objective taken out. I've spotted a hostile soldier in your A.O., over. What's believein' that? Charge has been planted. Attack is objective. We're here, almost around! We're here, almost around! We're here! We're here! We're here! What the fuck? I'm out of here. We're here, almost around. I'm out of here. I'm out of here. I'm out of here, almost around. No, no! Where are these ships still here? No! Oh, shit! I'm out of here! You've got your ammo here! Get out of here! Ah, d'accordo Dio, che due peggiorno... Che forza! Che cazzo è questo che ho? Sucidi o di cosa? Sucidi o random... In questo senso... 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 Che cazzo! Ehm... Aia! Aia! Aia, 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 aia! Ah, ma siamo ancora al primo sterzo! Cazzo! Guarda! Guarda! Mico Dio, porco, queste pistole! Eddo, cazzo, saldi, oh! Aia, aia, aia! Salta, su! Cosa non era? Cosa non era? I thoi, aia, aia! Cosa and puisi! Co ha?! Sì Il nostro schizzo di sangue Mamma mia, è lento a ricaricare Oh, c'è di Oh, c'è di Oh, c'è di Oh, c'è di C'è di me, those fucksuckers got anti-tank Come on, guys, let's move up Get your ammo, pick it up Headshot, enemy shapefuckers overhead Oh, c'è di me Be advised Be advised I just wanted a hostile soldier in your area Get that fucking ammo Just wanted a hostile soldier over Get it out Just wanted a hostile soldier in your area Get out Heads up, enemy soldier The charge has been planted Oh, c'è di me Oh, c'è di me Oh, c'è di me Fucker out We have taken out the objective Hey, man, grab that ammo Look at the flip side, huh? I have spotted a hostile soldier in your area Over He drives over Spotted a hostile soldier in your area Over The other look at Spotted a hostile soldier in your area Yeah, it's over today Hey, fuckers are all over me Charge in business no che coglione stavo guardando la minimappa che coglione andate sono andato un culo vincere sta un attacco precisione 22 anche troppo